Good morning, brothers and sisters. We shall continue our expository preaching on the Gospel of Mark. I will preach in bahasa Indonesia and Brother Yuda is going to help translate into English. But let us first read the Gospel of Mark. Chapter 1, we read from 21. I will read in English. Mark chapter 1, we are still in chapter 1, verse 21. And they went into Capernaum, and immediately on the Sabbath he entered the synagogue and was teaching. And they were astonished at his teaching, for he taught them as one who had authority, and not as the scribes. And immediately there was in their synagogue a man with an unclean spirit, and he cried out, "What have you to do with us, Jesus of Nazareth? Have you come to destroy us? I know who you are, the Holy One of God." But Jesus rebuked him, saying, "Be silent and come out of him." And the unclean spirit, repulsing him and crying out with a loud voice, came out of him. And they were all amazed, so that they questioned among themselves, saying, "What is this? A new teaching with authority. He commands even the unclean spirits, and they obey him." And at once his fame spread everywhere throughout all the surrounding region of Galilee. Let us pray. Tuhan berkati perenungan hari ini. God, please to bless today's contemplation. Berkati hamba-Mu, berkati Saudara Yuda menerjemahkan, kami semua yang mendengarkan. Please bless the servant of God, please bless the translator, and for everyone that listens. Kami berdoa supaya perenungan kami boleh berkenan kepada Tuhan. We want to pray so that our contemplation can please you. Dan kami diubahkan oleh Roh-Mu yang kudus, And that we are changed through your Holy Spirit, semakin menyerupai Kristus. that we become more like you. Demi Yesus Kristus kami berdoa. In the name of Jesus we pray. Amin. Amen. Sudah kita membaca di dalam bagian ini ya. Ini apa? 21 sampai 28. Ini cerita tentang pengajaran Yesus yang dikatakan penuh dengan kuasa. We read here in the verse 21st to 28 the teaching of Jesus that is full of power. Ya, atau authority, Authority. Di dalam bahasa Inggris pakai istilah authority, itu terjemahan dari bahasa Greek exousia ya. Or in Authority. Greek is it exousia, that is why it is called Tapi authority. apa ini ya saya dimaksud dengan kuasa di sini? So what is meant by authority here in this part? Saya percaya pembacaan yang sederhana ya, saya akan diajak untuk melihat bahwa Yesus di sini mengusir setan ini ya, unclean spirit ini. And we can see here that Jesus in the very simplistic reading, we can see that Jesus expelled the evil spirit. Ya, better say simple reading. Simplistic is not too nice. You know, Simple reading. Ya, simple reading. Baik, simple reading itu akan membawa kita, ya ini memang ada pengusiran setan di sini ya. Nanti kita akan bicara lagi, saya pengusiran setan ini apa sih sebetulnya gitu ya. And the expelling of evil, what does it actually mean when we read this? Ya kita tinggal di Eropa, hal seperti ini seperti kayak apa ya ini ya saya itu mungkin Bang, orang kalau ada ya mungkin karena pengaruh drugs gitu ya, bukan setan atau apalah, just drugs sekali. We live in Europe, when we see something like that, we ought to think that maybe those people are in the influence of drugs instead of being possessed by the evil Ya, spirit. tapi kita yang dari Asia kita tahu saya ini memang reality sih ya. But in Asia, because with people from Asia, we know that this is a reality. Well, anyway, kita balik lagi ya di sini. Apa itu authority atau kuasa di sini ya? And then we come back here. What is the authority that is meant here? Di sini Yesus bukan cuma mengajar, tapi juga memulihkan orang yang terikat ya. So Jesus didn't only teach, but he also free and liberated the one that is bonded. Nah ini ya saya dimaksud dengan kuasa. Ada kaitan antara kata-kata, perkataan, firman dengan perbuatan. And that is what's meant by authority. There is connection between the teaching and deeds. Di mana sih saya persoalan gereja modern ya, gereja. So what is the problem of the modern church? Ya, beautiful rhetorics, beautiful words gitu ya. Ini apa? Ya, yang nggak ada yang salah. Perhaps juga politically correct gitu. Beautiful words, beautiful rhetorics, maybe even politically correct. Nothing wrong with the words. Tapi terus kemudian apa yang dilakukan ya saya? Apa yang dilakukan? So again, what is the action? What is the deed that Nah, follows? ini bedanya ya saya. Ini apa? Yesus mengajar dengan kuasa ya, bukan cuma karena retorikanya bagus gitu. So that is the difference. Jesus teach with authority, not because of good rhetoric.
But ada embodiment of the word ya. Apa ini terjemahan bahasa Indonesia ya? Leiblichkeit des Wortes itu masuk ke dalam kehidupannya gitu ya, dan itu terpancar keluar. Gitu. But there is an embodiment of the world. It seeps into our heart and it reflects out of us. Ada kalimat yang bagus dari commentary dibilang di sini, Jesus word is deed. Ini kalimat bagus ya saya. Jesus word is deed. Ini Yesus punya perkataan itu adalah perbuatan. Gitu. And there is a nice saying in the commentary where it says Jesus word is deed. Memang kita ini nggak sempurna, ya. Kita ini orang percaya kita nggak sempurna. Kita setuju, kita perlu pengampunan Tuhan. Of course, we are sinners. We are far from perfect. We need redemption from God. Ya, tapi kita perlu bertumbuh ya, sehingga kita ini bukan cuma jadi gereja yang ngomong tok. But we need to grow so that we do not become a church that only talks. Supaya saudara dan saya nggak cuma jadi rhetorical person gitu ya. So that you and I do not just become rhetorical persons. Tapi kita ada again embodiment of the word ya. Itu firman yang menjadi daging di dalam kehidupan saudara dan saya. But we show the embodiment of the world in our life, in your life and my life. Yeah, so that the word becomes flesh also in our hearts. So that Okay. Yesus di sini dikatakan dia memilih daerah Kapernaum ya, so ya. Oh, it is said here Jesus chose Capernaum. Ya, Kapernaum ini ya kalau saudara belajar di dalam geografi nih. If you see the geographic of Capernaum. Ya, ini adalah daerah yang paling jauh yang saudara bisa pergi di di daerah Galilea ini paling pinggir gitu ya. So this is the outskirts of Galilee at the time. Kita sudah pernah membahas ya, saya kenapa Galilea ya, sedikit mengulang karena ya Yesus kayaknya lebih tertarik memilih daerah yang insignificant gitu ya, memulai pekerjaannya. So why did Jesus start with Galilee? To repeat for a bit, Jesus chose the most insignificant place to start his ministry. Tapi di sini ini lebih pinggir lagi. I think kita dapat perspektif yang lain lagi saya di sini. But here he started even in the most outskirt, and we get another perspective from Jesus. Ini adalah daerah yang jauh ya daripada interference ya, campuran kekuasaan baik politik maupun juga pemimpin-pemimpin agama. This is a place where it is far away from the interference of the political leaders or spiritual leaders at the time. Nah, so kita seringkali berpikir loh, bukannya kekristenan harus berani mati gitu kan ya. Kekristenan kan harusnya martir gitu kan ya. So then maybe you think Christianity is supposed to be courageous. We are supposed to be courageous enough to die as a martyr. So what's the problem? So di sini kok Yesus jadi menghindari kesulitan, kok nggak nyambung ya sama profil yang kita biasa dengar gitu. So why did Jesus choose non-violence? Why did he choose to avoid problems? Nah, saudara, kita perlu mengerti ya ini, kalau bukan timingnya Tuhan ya, saudara dan saya nggak dipanggil untuk mati konyol. So you have to pay attention. If it is not the timing of God, you and I are not called to die stupidly. Atau juga dibully, divictimize ya, secara goblokly gitu misalnya ya. Ini ya kita nggak dipanggil ke sana sih ya. Or bullied, victimized unnecessarily. We are not being called to do that. Ya. Waktunya Tuhan deh. Kalau Tuhan mengizinkan penderitaan penganiayaan dan biarlah itu terjadi, itu tuh waktunya Tuhan. We have to look at the timing of God. If it's supposed to happen the timing of God, then it happens. Tapi kalau itu bukan waktunya Tuhan, ya harus menghindar karena itu merusak pekerjaan Tuhan. But when it's not God's time, then we have to avoid this at all costs because it's going to ruin the work of God. Tapi ini bukan berarti lalu Yesus jadi nggak ada courage atau pengecut gitu. Bukan itu. But that doesn't mean that Jesus was discourageous or he did not have courage. It's a coward. Gitu. Or a coward. It's not a coward. Bukan. That's not the case. Tapi dia bijaksana ya. Dia bijaksana di dalam memilih tempat. Gitu. But he was wise enough to choose the right place. Coba saudara kalau ambil contoh ilustrasi lah ya. Saudara bikin sand castle gitu ya. Itu dekat sekali sama lautnya gitu ya. Ya buyar lah tiap kali ya, saudara mau bikin apa ya sudah di wipe out terus gitu ya. Terus saudara jengkel, kenapa kok kayak begini terus gitu. Kayaknya saudara yang kurang lah kayaknya. If you're on a beach and you are building a sandcastle, you do it too close to the water and it keeps getting wiped out, then it is maybe your fault and then you are irritated by your own mistakes. Why do you build it so close to the water? Ya, ini nothing to do sama courageous atau coward, nothing to do, bukan urusan itu, It has nothing to do with courageous or coward. It has nothing to do with it at all. Kita perlu bijaksana ya, di dalam melakukan pekerjaan Tuhan gitu, supaya
nggak gampang dihancurkan oleh iblis. We need wisdom to do God's work so that we do not become, we not easily destroyed by Satan. Kadang-kadang itu kebodohan ya bisa mengambil bentuk seperti kayak being courageous, tapi padahal ya bodoh itu sebetulnya. And most of the time, stupidity can take form in courage, so that it defies us. So kita melihat di sini hubungan antara Jews and Gentiles ya, antara orang Yahudi dan orang-orang non Yahudi ya. Sudah melihat di situ gambaran Injil itu. Mereka punya hubungan cukup baik sebetulnya. You can see here the relationship between Jews and Gentiles. They had a very good relationship actually with each other. Saudara bisa membaca itu juga di dalam Injil Lukas pasal 7 ya, ada cerita tentang Roman centurion. And you can read it as well in Luke 7. There is a story about centurion. Ya, ada orang asing, maksudnya non Yahudi yang juga ini berbeban ya untuk membangun sinagog misalnya ya. There were Gentiles that is so moved to build synagogue. Ya, ini adalah daerah yang di mana Yesus itu melayani. This is a place where Jesus used to serve. Menarik ya saya di sini, justru di dalam daerah yang jauh dari Yerusalem itu pusat epicenter daripada religiosity kan ada di sana ya. Tapi di dalam Kapernaum yang jelas nggak comparable dengan Yerusalem, justru ada hubungan antara Yahudi dan non Yahudi itu lebih akrab gitu. And you can see there, it is not in Jerusalem where it is the religious center of the Middle East at the time, but in Capernaum where it is so far away from Jerusalem, but we can see even there the cordiality or the goodness of relationship between the Gentiles and the Jews. Yesus masuk ke dalam kesulitan kehidupan manusia. Jesus seeps into the hardness of our lives. Dan dia menghadapi, nah ini ya saya, ini penting ya saya, masuk menghadapi struktur the power structure of evil ya. Dia berhadapan langsung dengan akibat daripada kuasa jahat. And then Jesus here is encountering the power structure of evil. Ya. Ini juga panggilan gereja, panggilan orang Kristen. And this is also the calling of church and Christians. Ya, kita sudah pernah bahas ya, di dalam bagian yang sebelumnya di sermon bahwa Yesus waktu dicobai itu penekanannya adalah oponennya itu dengan langsung berhadapan dengan setan kan. And we have read in the previous part when Jesus was waging war, he is waging war against the rare power of Satan. Ya, so ini ya, the evil power ya, langsung diperhadapkan. Karena Yesus mau mendatangkan kingdom of God. Ini berhadapan dengan kingdom of Satan, kingdom of darkness. Against the evil power, because he wants to bring down the kingdom of God. He wants to bring the kingdom of God. He's waging war directly against the kingdom of Satan. Saya tahu ini waktu kita bicara tentang war dan sebagainya gini ya, seringkali disalah mengerti ya, termasuk dari perspektif religius gitu. I know when we are speaking about war, it is often misunderstood even from the spiritual aspect. Ada orang yang memang hatinya itu penuh kebencian, terus perang tapi pakai atas nama agama lagi ya. There are people that are full of hatred, they want to wage war, but they use religion as their excuse. Dan ini abusing religion. They abuse religion for their own sakes. Tapi terus kemudian ada model yang lain ya, pokoknya nggak boleh ada war sama sekali gitu ya, mungkin untuk mengimbangi. Tapi itu juga another problem. But there is another alternative, another model where there should not be any war at all because of religion. Yang betul saya adalah war itu nggak ada, tapi kita di sini bicara tentang spiritual war. The right one is that war should exist. There is no possibility where there is no war, but we are talking about spiritual war. Kita nggak mungkin berdamai dengan kejahatan, saya nggak bisa itu. Reconcile dengan evil itu salah. We cannot reconcile with evil. Reconcile with evil is wrong. Tapi kita seringkali memang menciptakan musuh-musuh kita sendiri gitu ya. Padahal sebetulnya bukan musuh, harusnya adalah orang yang dikasih, tapi kita bilang itu musuh gitu. But we create our own enemies. They are not supposed to be our enemies. They are supposed to be the one we love, but we make them into our enemies. Kita sudah pernah bahas ya ini orang yang nggak menyadari bahwa hidup ini spiritual war ya, dengan the kingdom of darkness. Akhirnya dia betul-betul bisa entering war. Ya, seperti kayak sekarang ini ya, lagi banyak war. Kenapa saya? Karena nggak berperang dengan kejahatan, tapi berperang secara fisik, secara militer.
Because if you are not aware that we are in spiritual war, then we are going to go into real war, because we replace the spiritual war with the real war. We seek our enemies and go to war with them. Perhatikan saudara di sini, Yesus menghadirkan kerajaan Allah kan ya. As you pay attention, Jesus bring the kingdom of God closer to us. Ya, kemudian dia berhadapan dengan the dominion ya, penguasaan dari setan. Ini mau nggak mau saudara. And then he was against the dominion of evil. He had no choice. Ada kuasa kejahatan yang sedang bekerja di sini. There was a power of evil that is at hand here. Dan bahwa peperangannya itu ini bukan peperangan di dalam realm fisik gitu. But this is not a war in physical realm. Tapi ini adalah peperangan di dalam dunia kosmik ya, dunia yang nggak kelihatan. But this is a war in the cosmic realm, a war in an invisible world. Ya, kadang-kadang kita nggak sadar ya, kita buta dengan dunia atau realm spiritual ini gitu. But we are often unaware of the spiritual realm. Ya, kita cuma perangnya itu perang yang pokoknya yang visible gitu ya, atau menciptakan enemy juga yang visible. And then we create enemies. We are waging wars in the visible way. Ya, tapi kita nggak sadar bahwa sebetulnya peperangan itu sedang terjadi di dunia kosmik, dunia spiritual. But we are unaware that the real war is taking place in the spiritual aspect. Nah, kalau kita bertumbuh ya, kalau kita dilahirkan baru oleh Roh Kudus, kita mengenal Kristus, kita bisa melihat spiritual realm. Saya bukan mengatakan melihat dengan mata ini ya, bukan itu. Tapi kita punya pemahaman gitu. And if we are born anew, if we have Holy Spirit in our heart, then we are able to see with our spiritual eyes the real spiritual war. Ya, bahkan kita bisa melihat bahwa enemy itu juga ada di dalam diri kita sendiri ya. Our carnal desire, our pride, our greed, our lust, dan seterusnya. We can even see the actual enemies that is hiding within us, the carnal sins, the carnal desires, all of the sins that hits in within ourselves. Nah di sini ya, sudah melihat di dalam bagian ini Yesus mengusir ya, ini pakai istilah unclean spirit ya. And we can see here that Jesus repels the unclean spirits. Ya, ini istilah perjanjian lama. Kalau saya baca perjanjian lama itu ada ini ya, apa ini namanya pertentangan ya antara clean, unclean, ya ini bahasa kitab Nabi besar. And if you see in the Old Testament, there is a fight against the unclean and the unclean and opposition between unclean and clean. Ya, so unclean itu ya sederhana, ini polluted gitu ya, ini contaminated, ini sesuatu yang nggak murni lagi gitu. Unclean is easy, it is something that is impure, contaminated, polluted. Ya, saudara perhatikan ya di sini Alkitab pakai istilah Holy Spirit ya, ini unclean spirit ya. Ini Roh Kudus dan ini roh najis. And if you see the Bible uses two words, the Holy Spirit and the unclean spirit. Ya, ini nggak bisa lebih kontras lagi ya kalau sudah melihat di sini. It cannot even be more contrast than that. Nah, Yesus mengusir ya unclean spirit ini. So Jesus repelled the unclean spirit. Kenapa ya supaya dia boleh ditahirkan, supaya dia boleh di-cleanse kehidupannya. Why? So that the life can be cleansed. Menarik kalau sudah melihat di dalam bagian ini ya, ada istilah yang dipakai gitu, yaitu the Holy One of God. Yeah. If you see here, there is an interesting term that is being used here, which is the Holy One of God. Ya, menarik ya kalau sudah baca di sini, even yang mengatakan ini adalah ini ya setan itu sendiri ya, iblis itu sendiri. It is sendiri. interesting because this sentence is being said by the Satan himself. Ya, setan bisa memberikan title yang tepat loh saya. Ini tepat ini, Holy One of God. Ini title yang tepat gitu. The Satan gave Jesus the most accurate title. No, I don't say most accurate. I never say most. Accurate. Yeah. Don't glorify the work of Satan. I never use the most accurate. It's the accurate term. It's not the most accurate. So Satan used It's one of the accurate terms, of course. That is not the most accurate. Hati-hati ya. Ini apa? Good. So the Holy One of God. Ini adalah term yang gak salah sebetulnya ya. Well, the Holy One of God is not a wrong term. Ya, apa sih konteksnya di sini ya? So what is the context here? Actually? Ini kan sudah, ini kalau kita mengerti perjanjian lama ya, ini apa istilah the Holy One of God itu istilah yang muncul di dalam cerita Samson ya, bahasa Indonesia apa? Samson ya. Well, if you see in the Old Testament, the Holy One of God is also being used when the story of Samson is being told. Ya, Samson itu
juga ada istilah ini saya, the Holy One of God ya, Holy One of God. In the story of Samson, there is also this term, the Holy One of God. Nah, sudah tahu di dalam cerita Samson kalau kita pergi ke sekolah minggu ya, Sunday School, kita tahu Samson itu hitung spektrumnya, range of meaningsnya itu adalah ya orang yang kuat mengalahkan Filistin gitu kan ya. If you see in the Sunday school, the story of Samson has a range of meaning to describe that he is a strong person Ya, yang that defeats the Philistines. ya, so orang kuat yang mengalahkan, yang membebaskan Israel dari musuh pada saat itu yaitu Filistin. A strong figure that was able to liberate the Jews at the time from Philistines, The Israel. the Israelites. Saudara melihat di sini ya, ini Yesus digambarkan itu seperti Samson gitu. So Jesus here in the story is being depicted like Samson. Ya, waktu dikatakan di sini the Holy One of God, ya ini berarti juga setan mengakui bahwa ini adalah strong man di sini ya, seperti Samson di Perjanjian Lama. So when Satan proclaimed that Jesus is the Holy One of God, he was being depicted as Samson. Ya, ini luar biasa ya, saya yang ngomong setan tapi dia bisa punya teologi Perjanjian Lama yang mungkin melampaui banyak orang Kristen kayak begini. So imagine this word comes from Satan, but he can have probably a good theology that is better than Christians Ya, nowadays, karena dia mengenal ya Perjanjian Lama gitu. because he knew the Old Testament. Tapi betul saya, Yesus digambarkan di sini sebagai strong man. Ini tepat karena dia datang untuk membebaskan. But it is true here because Jesus was depicted by strong man because he came to liberate Orang yang terikat saya oleh kuasa jahat itu nggak bisa membebaskan dirinya. people that is bonded by the evil power cannot free themselves. Ya, ada addiction bahkan ya saya untuk masuk ke dalam kejahatan yang lebih dalam dan lebih dalam. Nggak bisa keluar. Saya. There is even addiction to go further into evil. You are being more and more deeper into evil. Ya, saya kalau kita dari Asia ya saya ini memikirkan government di sana gitu yang terus kayaknya nggak keluar dari persoalan corruption ya. If you're from Asia, we speak and we discuss all the time about government that doesn't come out of the problem of corruptions. It keeps repeating it over again. Seperti kayak nggak pernah bisa keluar ya saya dari sana gitu. Kecuali mungkin satu ya, diterapkan hukuman mati gitu. Tapi ini juga another problem lagi kan ya. Hukuman mati mungkin bisa ini, tapi hanya karena hukuman mati baru berhenti gitu ya. Ini apa ya, ethics kayak gini. And they cannot escape even from this problem of corruption. Maybe there is one way out, which is that penalty, but maybe that is the only solution to this corruption problem. Tapi ini highly problematic gitu But ya. this is highly problematic. Of course dari perspektif Kristen ya, kalau orang bertobat baru karena dihukum mati itu etika apa ya itu? From the Christian perspective, it is very problematic because if you can only repent if you are being punished by that penalty, then what kind of ethic is that? Ya, so balik lagi ya saya, sudah melihat di sini ya, orang yang terikat oleh dosa, terikat oleh kuasa jahat itu nggak bisa membebaskan dirinya sendiri, nggak mampu. And then going back to here, people that is bonded by evil power is not able to liberate their own selves. Ini seringkali ya orang berpikir dia bisa menguasai nafsunya, menguasai kejahatan, padahal dia itu sedang dikuasai. People often think that they can control their lust, they can control their desires, but they are actually being controlled by the evil power. Hanya satu saya yang bisa membebaskan, yaitu Yesus Kristus. There is only one that can liberate us, which is Jesus Christ. Ya, Yesus Kristus satu-satunya yang bisa membebaskan kita. Jesus is the only one that can liberate us. Ya, saudara membaca di dalam bagian ini ya, Yesus digambarkan sebagai strong man. If you read this part, Jesus is being depicted as a strong man, Ini terhadap setan gitu. and this is against Satan. Ya, tapi waktu Yesus di hadapan manusia ya, itu dia bukan memosisikan dirinya sebagai strong man ya. Menarik ya saya gambaran ini. But when Jesus is before us, he did not position himself as a strong man. This is very interesting. Yesus hadir di dalam His mercy, His compassion, ya, kelemah lembutan, gentleness. Ya. Jesus presents himself with gentleness, with meekness. Ya, dia strong terhadap kejahatan ya saya. Dia strong terhadap the kingdom of evil. He is strong against the kingdom of evil. Tetapi dia lembut, merciful, compassionate, berbelas kasihan kepada orang-orang yang di dalam keterikatan. But he is merciful and compassionate against people that is bonded by evil. So, inilah saya, ini panggilan gereja ya, panggilan orang Kristen. Seharusnya juga seperti
seperti kehidupan Kristus. And this is also the calling of the church and Christians, just like the life of Jesus. Di dunia ini banyak broken people ya, saya banyak orang-orang yang broken gitu, banyak orang-orang yang This world is full of broken people. Orang-orang yang nggak ada wholeness ya, nggak ada keutuhan di dalam kehidupannya. People that doesn't have wholeness in their life. Orang-orang yang sakit ya. People that are sick. Orang-orang yang menderita. People that are suffering. Orang-orang yang oppressed. People that are oppressed. Orang-orang yang ketakutan. People that are in fear. Orang-orang yang terlalu terluka sehingga nggak bisa lagi bangkit, terlalu kecewa ya. People that are so deeply hurt that they cannot get up. Sudah melihat di sini Yesus hadir ya. Dia memberikan restorasi. But you see, Jesus come here to bring restoration. Ya, bukan cuma restorasi fisik belaka ya, tapi restorasi fisik dan spiritual. Not only physical restoration, but also spiritual and physical restoration. So, kekristenan itu apa sih saya? Orang Kristen dipanggil untuk apa? So what are we Christians being called to? Ya ini saya, untuk melayani mereka yang broken. Gitu. To serve those that are broken. Hati-hati ya saya, ada model kekristenan yang ngawur. Beware, there are so many wrong forms of Christianity. Ya, orang bilang kekristenan itu supaya saya bisa achieve great things itu bersama dengan Kristus. Itu teologi sukses ya, itu bukan kekristenan. I am Christian so that I can achieve great things together with God. That is not Christianity. That is theory of wealth. It's theological. Prosperity theology, prosperity theology. Health and wealth gospel, gitu ya. Health and wealth gospel. Tapi saudara dan saya nggak kebal dengan kecenderungan ini. But you and I are not immune to that tendency. Kita kadang-kadang kita maunya ikut Yesus tuh jadi orang yang berhasil gitu ya, lebih terpandang gitu. Sama saja ini juga teologi sukses ya sebetulnya. We sometimes want to follow Jesus so that we have higher positions. We want to be seen by other people. That is also the same. That is also the same theology. Tapi kalau sudah membaca di dalam Alkitab ya, Yesus hadir ya. Dia bukan cari fasilitas, posisi atau apa ya, kan bukan itu ya saya. But if you read Jesus in the Bible, he was not interested in position, he was not seeking for prosperity. Dan dia juga nggak tertarik untuk membangun rumah yang besar untuk dirinya sendiri. Mana ada saya cerita gitu kan, nggak pernah ada gitu. He was not interested to build himself a huge house. There is no such story in the Bible. Atau dia bagaimana supaya jadi orang paling influential gitu misalnya dengan banyak followers, itu juga bukan Yesus kayaknya. Or how to become the most influential people, to have the most followers. That is not Jesus. Tapi dia datang simply untuk orang yang broken. Gitu. But he came simply for the broken. Saudara dan saya sehatkah? Gitu? So are you and I healthy? Ya, orang sehat itu kenapa sehat saya? So why are we healthy? Ya, supaya bisa mengunjungi yang sakit, sederhana ya. So that we can visit the sick. It is so simple. Bukan untuk menikmati, wah saya sehat, saya bersyukur saya sehat, saya nggak sakit, setengah mati banget ya kalau sakit, saya sehat, saya senang sekali. Ini apa sih kayak gini? Not just to be grateful that because we are healthy, because we are need. I'm healthy, so I'm so happy because of my health. Saudara, kalau kehidupan saudara lebih diberkati ya, itu apa gitu? Untuk apa gitu? So if your life is blessed, so what is your life for? Karena ada orang yang kurang diberkati, so kita mestinya ke sana kan? Because there are people that are not so blessed as you. You are called to serve them. Kalau saudara ada resource yang lebih di dalam kehidupan saudara, ya ada orang yang nggak punya resource seperti saudara. And if you have more resource than other people in your life, then you are supposed to serve those that doesn't have enough resource. Ya ini loh saya, ini panggilan kekristenan gitu. Bukan to become like a strong, glorious, elitist community gitu yang lebih superior daripada yang lain. Ini cerita apa sih kayak begini ini? So that is the calling of Christians. We are not called to be the most elitist, best group, highest group in the world. That is what kind of story is that? Salah fokus kayaknya saya kayak begini. Then we have the wrong focus. Memang kita di dalam proses pertumbuhan ya. Ada saat dimana kita ya katakanlah belum kuat ya. Of course we are in a growing process. There are times where we are weak. Tapi waktu Tuhan menguatkan kita, but when God strengthens us, kita harusnya menguatkan mereka yang lemah. Then we ought to strengthen those who are weak. Tuhan pernah mengatakan kepada Petrus ya, waktu kamu sadar, waktu kamu dikuatkan ya, waktu kamu sadar, kuatkanlah mereka yang lain. Coba saudara baca ya ayat itu. God has said to Peter, when you are being when your eyes are being opened, then strengthen the others. Waktu saudara berikan kepercayaan ya hidup di dalam dunia ini. When you are being entrusted the chance to live in this world, ada pemeliharaan Tuhan yang memberikan kepada saudara certain well-being gitu. There also God has provided you with a certain well-being.
remember the broken people, saya ingat deh, saya ada orang-orang yang broken di kota ini. Remember the broken people. There are so many broken people in the city. Yesus datang, dia menyatakan kuasanya ini. Jesus came, he showed his power. Kuasa apa, saya? What kind of Ya, power? kuasa untuk menunjukkan belas kasihan. Power to show compassion. Kuasa yang menolong mereka yang lemah. Itu kuasa, saya. Power that helps those who are weak. Those kind of power. Saudara, ini belas kasihan, ya, compassion, mercy. Ini cuma bisa diharapkan dari mereka yang truly kuat, truly kuat. Well, compassion and mercy can only be asked of you that are truly strong. Ya, orang yang gak kuat itu nggak bisa gentle, ya, nggak bisa gentle, nggak bisa merciful, nggak bisa karena lemah, ya. People that are not strong cannot be merciful, cannot be gentle because they are weak. Yesus empower kita juga dengan kuasa ini, ya, kuasa yang ada pada Dia. And Jesus empower us with the same power that comes from Him. Ya, karena kuasa ini bukan ditahan di dalam diri Yesus sendiri, gitu. Because this power it doesn't lie only in Jesus Himself, Tapi diberikan kepada gerejanya. but it is being gifted to the church. So, mari kita memberitakan, men-sharingkan, menghidupi. So let us embody, let us proclaim Ya, this this redemptive power, kuasa penebusan yang ada di dalam Kristus ini. redemptive power that is from Jesus Christ. Kayak Tuhan memberkati kita semua. May God bless us. Kita masuk dalam doa. Let us pray. Tuhan, kami bersyukur untuk perenungan pada hari ini. God, we are grateful for today's contemplation. Berkati supaya kami bisa menghidupinya. Bless us so that we can embody Dan this. kami bersyukur karena kami melihat kehidupan Kristus di dalam firman-Mu. We are grateful because we have seen the life of Jesus Christ in living your words. Kiranya Roh-Mu yang kudus boleh menanamkan kebenaran ini dalam hati May kami. the Holy Spirit give us this truth. Demi Yesus Kristus kami berdoa. In the name of Jesus we pray. Amin. Amen.